Ntawm no kuv kuj yuav los tham txog peb nqe lus rau peb, yuav ua li cas peb thiaj yog ib tug neeg zoo, ib tug neeg tsheej rau ntawm koj yim neej, rau ntawm koj lub qhov phuam, mus rau ntawm koj pab koj pawg yom. Yog li no koj ua ib zaug neeg xwb, koj tsis txhob xav tej yam tsis zoo, koj tsis txhob ua tej yam tsis zoo, koj tsis txhob coj tej yam tsis zoo los mus rau hauv koj lub neej. Koj lub neej yog qhov tseem ceeb rau ntawm koj tus kheej, coj koj tus kheej mus ua qhov zoo, mus xav qhov zoo, hais lo lus zoo rau koj lub neej. Koj lub neej thiaj yuav zoo yuav vam meej los yav pem suab. Qhov thib ib yog koj yuav tsum hais lo lus zoo. Koj yuav tsum hais lo lus zoo rau ntawm koj lub qhov phuam, rau ntawm koj lub neej, thiab koj yuav tsum hais zoo rau koj tej phooj ywg, koj niam koj txiv, koj kwv koj tij, koj lub neej thiaj yuav zoo, koj lub neej thiaj li yuav tsis poob mus rau qhov tsis zoo. Peb ua neeg nyob no peb yeej muaj xab thas nab kas ntau ntau yam yuav los mus rau ntawm koj tus kheej. Muaj qee zaum koj yuav ntsib xab thas nab kas uas nws yuav tsis zoo rau ntawm koj tus kheej, muaj kas sib nrig sib ntaus sib cav sib ceg, los koj yuav tsum xav lo lus zoo, koj yuav tsum hais lo lus zoo ua ntej, koj tsis txhob hais lo lus phem ua ntej, hais lo lus zoo ua ntej xwb, rau qhov hais tias koj hais lo lus phem ua ntej los thaum kawg yeej yuav daws mus rau qhov zoo, nws thiaj li yuav tag mus. Ces koj hais lo lus phem ces koj yuav muaj lub suab lub npe tsis zoo rau ntawm lub xeem khoom, thiab koj yuav muaj qee yam tsis zoo rau ntawm koj tus kheej. Mus hais qhov tsis zoo li no, ces nws yuav ua rau koj tiag li xais thiab yog thaum koj txhaum lawm koj thiaj li tsis muaj lub txim loj, koj thiaj li tsis muaj txoj kev nyuaj siab ntau. Qhov thib ob, yog koj yuav tsum xav mus rau txoj kev zoo. Peb ua tib neeg nyob no ces peb yeej muaj qhov phem qhov zoo sib npaug zos. Thaum koj poob mus rau xab thas nab kas qhov phem lawm, ces koj yuav tsum xav mus rau qhov zoo thiab. Thaum koj poob mus rau qhov zoo lawm ces koj yim huab xav zoo ces koj neej yim huab zoo xwb. Yog koj xav tej yam tsis zoo ne, nws ho yuav zoo dab tsi rau koj, nws ho yuav ntxiv dab tsi rau koj? Nws yeej tsis ntxiv dab tsi rau koj, nws tsuas yog thaum nws puas tsuaj xwb. Yog li no koj yuav tsum tsis txhob nkim lub sij hawm mus xav tej yam tsis zoo, koj tsum xav qhov zoo los mus rau koj lub neej, koj lub neej thiaj li yuav zoo. Qhov thib peb yog koj yuav tsum ua tej yam zoo zoo xwb yom. Xws li koj yuav ua dab tsi los koj yuav tsum ua qhov zoo zoo, koj lub neej thiaj li yuav zoo. Tsis txhob mus ua tej yam tsis zoo los mus rau hauv koj lub neej, mus rau ntawm koj tus kheej, koj tus kheej thiaj li tsis tiv niv txais mus rau tej yam tsis zoo ntawd, koj lub neej, koj tus kheej thiaj li coj koj mus rau qhov zoo, koj lub neej thiaj yuav zoo. Yog li ntawd, muaj peb yam uas kuv hais los no. Ib, yog koj yuav tsum hais lo lus zoo. Ob, koj yuav tsum xav qhov zoo zoo. Peb, koj yuav tsum ua qhov zoo zoo, koj thiaj li yuav tsis yuam kev rau yam uas koj ua ntawd. Yog thaum twg koj tsis xav es koj cia li ua mus lawm, muaj qee zaum nws yuav yuam kev rau koj. Thaum no nws yuam kev lawm, koj yuav tig tsis tau rov qab los mus lawm. Koj yuav muab lo lus hais tias thov txim no los mus kev lawm xwb. Thov txim no los mus kev nws yeej tsis zoo npaum li thaum koj xav tag es koj mam li ua, es nws yog rau koj lawm. Peb tsum phab nyas muab peb tus kheej no mus ua tej qhov zoo zoo rau peb, thiaj tsim nyog peb yug los ua neeg ib zaug nyob rau lub qab ntuj no. Peb yug los ua neeg ib zaug, peb tsis muaj dab tsi yuav los faj nyiaj faj tuam rau hauv lub qab ntuj no. Koj yuav tsum los ua tej yam zoo zoo rau ntawm koj lub neej, rau ntawm koj tsev neeg, kom thaum koj zoo li cas lawm los luag thiaj tseem hlub tseem tshua, tseem nco qab txog koj hais tias koj